Mayoe no antony zany atambaro ny heritsika zegny raha nolazainay avy agny Tamatavy tagny ke baiko ny sisandraisagna avy aty aminareo Antananarivo pare lava zay na ino ny endrika ny zavatra ataotsika na ino ny endrika ny zavatra ataotsika zay efa leo fitondragna tsy mahomby io zay mpangalatra io mpangorogna rem-pirenena io magnano didijadogna maventy loatra. Nagnatogna anare teo nilaza zavatra maro loatra zavatra hitanay kone ankoatra zany zay agny nefa tsisy lakolosy ankoatra ny olo io nilazainare teo misy tsy very lakolosy agny Tamatavy agny amin'ny andro io sa mbola nisy fitondragna nangalatra lakolosy zany raha tsy io angamba araka fieritreretanay ananjy harena ankibony tany ny koragnanare ary ankibony alaka mbo misy koa ny akagny avarabaratra Tamatavy agny marontsetra mananare agnalanjirofo betsika reny ankibony ala zany sa mbola nisy permis d'exploitation mazava zany ekafa ozy fahitanay ananjy hoe fitondragna fonkony mangalatry arem-pirenena ankibony ala io e no antony zany zay tonga teto nisy fanapahan-kevitra avy agny Tamatavy zay mitodika aminare olo maventy tanteraka iraho zay efa hagnano ary pare lava zahay anare mbola ikoragna volan-draiky zany fa zahay koa nitianay fa herinandro ty andaotsika zay nikoragna efa tsy nianagna kaka le mampahery atsika jiaby mpiara-mitolona mankasitraka saotra anare zay